Ayer me preguntaron que cómo se vacunaban las patas, que habían visto la teoría más no la práctica. Es subcutáneo, me refiero que es aquí, no vayan a hacerlo intramuscular, es solamente levantar los pellejitos, pueden ser enfrente, atrás, no hay ningún problema. Siempre donde se recargue el gato es donde lo van a vacunar, porque si lo vacunan para acá van a batallar un poquito. Entonces siento yo que está recargando un poquito más para acá y le va a doler un poquito menos. Entonces si quieres, ponte para acá, please, para que vea la people. Vamos a estirar el cuerito, como les digo, es subcutánea. Y si lloro tantito. Ya vamos a acabar. Y listo. Ahí está una vacuna aplicada en las patitas.